Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hay, hay, kabarangay, mahusay, masuna na gihap. Hinuraw na gihap, ano, Josh? Hinuraw, tama, hinuraw na. Hello, hello, kabarangay, welcome. Hello, good afternoon. Yes, Friday. Break time. February 6. Feb 6. Kabarangay, adi kami ngan hi Josh, aton hinuhulat. Ano daw la kun maabot. Maabot adi nga aton usa nga ulitaw, hi Vince. Hiya pa naman ini an nag-suggest han aton break time chika, ano, Josh? Oo nga po. At siya itong mayroong totga. Ayun. Tayo wala, di ba? Wala. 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 Okay, break time. Ngan aton partner sa technical side, ha transmitter room, hi Chief Tech Joey Policarpio. Ngan didi ha master control, hi Engineer Kuya RV Dadios. Ano nga pala ang totga? Oh, the one that got away. Ayun, the one that got away. Ha pagkabinisaya, hiya nga ginikan. Wara nabalik. Ginikan. Aray mo. Ay. Pakak. Pakak. Sige, largo ta ihatag, Josh. Let's go. An aton break time chika for today. Kay syempre, liaw-libang tagad la ini nga hin, kuan man yana, Feb Ibig month. Feb Ibig. Okay, Friday pa gud. Ngan, adi hinuraw-huraw. Thank God. Sige, go. Okay. Dida hit akon timeline, ano, Josh? Timeline ni Mami Ruth. Ato. As suggested by our intern Vince, totga, naayon ka ba nga may-ada hiya na kunta, pero diri la ka magkapalad? Ay. Tungod hin pira nga makaurulang. Ano it imo mensahe ha iya? Ay, may papa-message, ha? May papa-message. Ini talaga hi Vince, oy. Karuyag ta at hiya pigain natin sana, pipigain. Nakatakas, nakatakas. Oo, ano ba yan, Vince? It's unfair. Balitaw ngadto na makita han aton early birds ha live streaming han aton Break Time Friday. Hi, Bang Jennifer. Happy break time. Ada hi Ate G, si Ate G. Ha Durham City. Upay nga aga, Ate Ruth and Josh. Happy break time, mga kabarangay. Mauran ngan mahangin kami yana dinhi ha Durham City, UK, UK. United Kingdom. Oh, wow, mauran na, mahangin pa. Ikatnipay didto ha ira. Ikatnipay. Umaga, no? Winter. Sige, salamat. Thank you. Good morning. Good morning. Ate G, sana mag-answer ka, mag-share hin pagtagatotga. Aha. Christina Hermano Cebrero, pakibasa, Josh. Happy break time po, Ate Ruth and Josh. Tikang Santo Niño, Sulat. Damo nga salamat. Happy break time too, Ate Christina. Tipong runaway system lang or ghosting. Asan, asan? Nasiring hi Ate G. Ika nga nila, ha, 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 ha. Ghosting. Aray mo, ginost ka lang bigla. Parang kala ko si Vince ang ibig niyang sabihin. Atin, at ang chika pala natin ngayon. Pwede rin, ano, kay Vince. Sige, paita ta. Daliha ta hi Vince, tuyo wara ulpot. Leonila Alde Alido. Ay, dida baybay-an. Happy break time. Mga suki ta, advance happy Valentine's, siring ni imo Ate Leonila. Happy Valentine's to you in advance. Hala, pakibasa kan Jennifer. Ate Ruth at Kuya Josh, maulan at makulimlim. Magdala ng payong, mag-ingat ka palagi. Thank you po, Ate Jen. Uy, speaking of your bro, di na hi Vince. Oy, bro dudes, na-late ka na. Ayos lang, ayos lang. Sige lang. Basta kinahanglan nadating. Yes. Pero pa man la, 11 minutes, okay lang. Kaya pa. Happy, happy, tita, mommy. Adi na naton ulitaw. The one that got away. Ay, yeah. Hello, Vince. Naidlip ka, no? Opo. Upo na upo, oh. Yan. So, thank you, ha, for rushing. Yes po. To show up, just to show up. Shit, dida. Pakpak kita. Naihatag ta na, Vince, an imo igin-suggest nga topic, an all about tutgas. Tutgas. The ones that got away. Hello, hello, mga ka-break time. Oo, adi na im Ate G, hira im Ate Leonila, han Barangay 1. Bao. O, ha Santo Niño Sulat, hi im Ate Christina. Okay, so nadudugngan, 12,000 viewers. Yun, nice. Ano tan meaning, Vince, an tutga? The one that got away. Ay, may pa-smile pa dida. The greatest love. Uy, di gud. Ah, ganun ba yun? Parang somehow sugad hiya. Wa, para hiya. Para hiya. Wala tayo nun, ha? Ah, talaga? Talaga? Okay, sige. So, naka-intro na gihap kita. Ngadto kita han aton una nga pahalipay. Take it away, Engineer Kuya RV. Para han aton una nga music. Uy, adi hin nag-chat. Oh, sige, may mga pa-chat didi. Okay? Adi na. Adi na, an aton syahan nga durot. Aba, Nandito Ako, cover by Miss Onessa. Yun. Hello, Ate Mirna. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo bang matagal na kitang iniibig? Matagal na akong naghihintay, ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, ngunit ganoon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Kaya ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Oh, nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako. Thank you so much to Aliana. Thank you so much. Thank you. Also, Miss Onessa. Wow, talaga naman. Nakikanta talaga. Sumabay si Vince at si Josh. Largo la, Ate Leonila. Oo, ano Galing talaga kuno ni Baying kumanta. Oo. Baying, nga may-ada na mga butoy nga hin baying. Oo, napansin ko, Leonila, hi Miss Onessa on the family way as of now. Madadagdagan ang family. Uy, ngadto anay kita hin mga special birthday greetings, boys. Yun. Adi. May-ada kamo dida? Birthday greetings? Waray pa kami ngadi. May-ada kami didi. Sige. Go. Oh, February 6. Happy, happy birthday, Xiao Thompson, Australia. Oh, happy birthday. Happy birthday. God bless you, Xiao. Sana'y malasing mo kami. Aw, ano? Di pala naglalasing. Daniel Del Monte, happy, happy birthday. Nana Belia, happy birthday. Ralph, uy, hi Kapitan Main. Ralph Mira Alconaba, happy, happy birthday. Uy, didto ha London, Phoebe Kapuyan. Baying Phoebe, Inday, happy, happy birthday. Happy birthday. Alan Abunda, happy birthday. Maria Perlita Ayad, happy, happy birthday. Ayan, asya adto an aton mga special birthday greetings. Ngan, padayon kita han aton totga. Ano it totga? Totga. Hala, i-explain daw. Nasiring man hi Vince nga. Asya, maada kuno it ita ginagamit it graduation. Toga? Totga. Ay. Toga. Nasiring ka nga pwede hiya nga great love. Parang greatest love. Greatest pa gud. Greatest white. Oh. Para iya. Kay ano, Vince? Parang kuan kasi hiya, an the one that got away, parang, asya na hiya nim, parang karuyag na nim, like, uy, adi na hiya an kabuutan, parang sugad, kahusay. Kahusay, masipag, sugad, ganun. Parang fit na hiya it imo standards. Ideal. Tapos, minahal na gud nim hiya. Oo. Parang ganun. Asya it iya nakinita online, ano? Nga parang online pa gud. Totga. I'm the one that got away. Amo na gin-imagine ni Josh nga imo it experience, ah. Baa daw. Pero, asya hiya nim ideal, pero nagka-break kamo. Nag-part ways kamo. Nag-part ways kamo. Tas wara na. Waray na. Pero ha imo may pa pag-asa. Baa daw. Baa daw. Meron ba? Meron pa. Pero dida ha aton, ha akon timeline, Josh, pakibasa han kuan dida, an mga posters about totga. Sulibang bangin lugod hi Josh, may-ada. Ba? Pero may ako it gindidinali. May-ada man gin tinatago ni Josh, oy. Okay. Hala, yara. Totga, the one that got away. Hala, sige, basaha. Ah, okay. Totga, the one that got away. Who's yours and what do you want to say to this person? So, an message nim, kun may-ada ka totga. Ano ni message para iya? Tas, didi naman han usa nga poster na a person who you were, sige, sige, hala. Okay, a person who you were originally supposed to end up with, but due to a cause of fate or by consequences caused by you, the relationship failed, and as time goes by, you wonder what you and that person could have been, making them the one that got away. By Urban Dictionary. Parang ani kamo pa, gini-imagine na nim, uy, parang maupay kami nga couple in the future, parang mag-iiha kami, ganun, parang, ito parang hiya na talaga tim, uy, asya na in, parang papakasalan ko na in hiya. Pero, nagbulag kamo. Oo. Ikaw pa gud kuno an cause. Ba, adaw. Ba, daw, nadina amin hi Vince nga hiya an cause. Di ba nasiring dida? Caused by you. So, caused by you. The relationship failed. Depends. Siya nga yan, oh, depende, ano, okay. Sige. Tikangi ta na ngahaw, balikan ta nga diha. Comsec. Ba, agid si siniredyot na ako. Ngayon. Hala, hala. Sige nga. Galing talaga ni Baying. Oh, ana, nasunod him Ate G. The one that get away. By whom? By the one na umalis or the one na iniwan? Yung umalis, ang topic natin ngayong the one that got away, yung umalis. Oo, sige, sige, Ate G. Agi daw kuno it nga mga iniwan, kamaul-ol. Ngan kakuri hiton dinaramdam. Masasabi mo talagang it cuts like a knife. Ay, kanta. Cuts like a knife. How will I ever live? I'm so deeply wounded, knife. Asya na. Ano at blending, kaupayan at blending. Magtitinama yana iyo, Lola Mirna. Hindi pa. The first song is a song of love. Para sa mga taong nagmamahal ng lihim. At tipong martir, ika nga nila. Yung ano, yung Nandito Ako. First song natin kanina, oo. Tas, Rico Clamor. Hello po, happy break time ha LGU Sulat, especially to BAC office ha LGU Sulat. Yes, happy break time ha iyo dida. BAC, Borongan City Information Office, ngan ha LGU Sulat. Sige, ikaw na, Josh, hi adi Ate Myra. Magandang hapon, manginginig nga lang ako. Wala akong totga, I let it go. Ayaw mo, wag mo. Aba. Haba ng hair. Tawa ni, ano, ni Ate Myra. Naka-sunsilk man gud. Naka-sunsilk. Keratin ka mo. Oo. Mirna Clarito Palines Kagawad. Break time. Maupay nga break time ha iyo tanan dida. Pakibati ha amon kagawad didi, Tito Doligon. Happy birthday. Yun, may Happy birthday, happy Tito Dolly. Kagawad Tito Doligon. Happy, happy birthday. Kaupay. Si Didit may da galam. Pam, pam. Pam, param, pam, pam. Naks! Maupay. May da ni Josh. May da ni, ano, accompaniment. Oh, what about you, Vince and Josh? Sabi niyo, Ate G. Have you had an experience about the ones that got away? If you don't mind me asking it. Wala po. Ay, wala kuno. Ang aming kasagutan ay nada. Ako meron. Waray, waray. Waray. Josh, meron ako eh. Waray. Ha online la talaga, Vince. Oh, an imo igin-share, online la talaga nahibaroan or experience. Napakiana iyo Ate Mylene. Peace kuno, peace. Ay, kuno, wara ko totga, nasiring iyo Ate Myra. Toothache lugod. Ba daw. Mail-il da mait. Ayan, totga. Pinagtagpo kuno, ngunit hindi tinadhana. Sayang naman. Ay. Pero, manupay an sunod nga comment. Oh, hala, na ano? Nasiring, "It's better to lose it than lose yourself." Ah, oo naman. Huwag masyadong magpakamartir, ano, it's better to lose it than lose yourself. Huwag masyadong die hard. Totoo yan, Vince. Online la, online la kuno, online la. Online la. Ngadto naman kita ha akon timeline. May-ada na gihap, uy. May-ada na. Wara ka zero, di sugahan. May didi, 7,000. Kakulob. May-ada na 7,000. O, sige. 7,000 na. Okay, aton. Ay, sus, kay kuan lang yana an legit. Four. Kay ngada han newest, Baby Lynn Harabilo, kis-a. It nga pagtaga-Totga Bawo. Nahinunumdom la ak nga idinidiri kuno ak han iya kag-anak kay wara kuno na kakarabuan. Uy. Asya gad la dama ak pinamatian ba, ah. Basta Ate Ruth kuno. Oo. Ha? Basta kuno Ate Ruth. Ahay. Basta, basta. Kay ito, nagsisimbolo iton kakarabuan. Karigsid nga nini dinhi nga. Wealth? Oo, it nga ikabubuhi na nim hit iyo magigin pamilya. Oo, so, siring ni Baby Lynn, an iya Totga, dinidiri kuno hiya han kag-anak hini nga iya minamahal. Kay kulang, kablas. Wara na gad kuno hiya pag-inura-ura. Ay, thank you, Baby Lynn. Baby Lynn, girl ka, no? Okay. Thank you. May mga kadak-an dinidiri it lalaki ma, kun baga kinikita nira nga nakukulangan hira hin Parang an traditional nga standard. Parang it lalaki it nagpro-provide, diri it girl. Diri it girl. So, di nulo-ura-ura hi Baby Lynn kay babaye ngani hiya tapos igsusugad hiya. Nagtuturi talaga hira hin may-ada. Oo, may-ada. Oh, reason. Bangin reason. Tama, tama. Okay, adi na hiyo Ate Myra. Sige, Josh. Ano it istorya ni Ate Myra? Yadi, it's not a totga. It's a personal choice. When you both love each other, you did not hesitate. Tama. You are both blinded with those feelings and never think about how to overcome them if there's a problem. But when the worst part of a relationship came, the sweetness ended, and the other party just wanted to drop it and find somebody is the best solution for them. Sometimes it's because of immaturity, fame, and lust. Oh. Anyway, the heart is a part of our body. It would not just beat as long as we don't focus or think of what we saw. Ingatan ang ating puso dahil ito ang dinadaluyan ng buhay. Ay, totoo yan. How foolish to let others trampled our good and beautiful heart. Oh, yes. I like the last two lines. Tama. Ganda yun. Oo. Message talaga yun sa mga teenagers ngayon. Oo, sa inyo, ano? Lalo na mga mula daw, mga 12 to 18. Mga malakas sa relasyon. Oo, iton ngani nga malakas ang hormones. Ay, yun pala, yung hormones pala yung mas malakas. Malakas ang infatuation. Oo. Pero it also happens to adults. Like your Tita Myra. Ay! Ala. Ay. May pinaghuhugutan. Wara, wara. Renaline. Hindi. Suggested topic for Break Time Chika is, ha pagkayana imo love life, naayon ka ba nga nasa bandang huli ang pagsisisi? I mean, kumusta imo married life? Malipayon ka ba or nagbabasol ka nga hiya imo naging partner? Okay. Suggest topic la kuno, Ate Ruth. Very good. Oo, aton ini gagamiton buwas. Na-remind tuloy ako, no, yung pag tinatanong ko yung mga magulang ko or yung mga kilala kong mga nagpe-parent, sabi ko, "Ma, Daddy, naramdaman niyo na ba yung pakiramdam na nagsisisi na kayo na nagka-ano kayo? Nagkatuluyan? Nagkatuluyan. Oo. Di niyo ba naisip na magkahiwalay kayo?" Sabi niya sa akin, "Josh, maraming beses na yan namin na naramdaman, naisip. Pero dahil sa kay Lord, naging keep together pa rin kami. At dahil sa pagmamahal namin sa isa't isa, Totoo. Ayan, andyan ka." Oo, dahil sa inyo, kids, di ba? Opo. Oo, prangka ni imo daddy. Oo, truthful la hiya ha iyo. Ha imo, ikaw nagpakiana, di ba? Opo, opo. Kasi naisip ko rin eh, paano kaya pag nagkaroon ako ng girl sa pagdating ng part sa buhay ko? Natatakot din kasi ako, baka magkahiwalay din kami bigla, lalo na may maganda na yung stable namin. Stable namin. Isip ko, ayoko maghiwalay kami. Kaya napapaisip ako na gusto ko tanungin sa mga parents ko. Yung matagal na, ano, yung mga husbands and wives. So, para makakuha na rin ng advice. Ako, hindi mo ako tatanungin. Sige nga, ma'am. Never in my life Wow. na nag-regret ako for my decision. Yes. Yeah, yun. Never. Parang maaram ak reason. The best. Wow. Oo, nagkakasikretuhan kami dinhi nga mga boys. Alam na nila. Pero balitaw, you would never, parang diri ka gad magsisisi kun mahal talaga nimo hiya. Bakit? Kasi love is not perfect. Love is perfectly imperfect. Ay, yes. Online na daw, mait? Nasing Online la, online la it, online la it. Kay, syempre, kun mahal nimo it isa nga tawo, diri nimo hiya mamahalin hit iya la mga parang kaupayan. Mamahalin nimo it iya insecurities, it iya imperfections, ubos. Yeah, weaknesses, yes, or mga shortcomings. Sanglit, it nga mga mahal talaga nga ungod nga diri infatuation. Pag nagkakaproblema, diri basta-basta nagbubulag. Oo, they work it out. Ginsusulbar it problema. Diri it nim mahibabaroan kun mahal ka talaga it tawo. Iton, dapat pakpakan. Pero balikan ko an siring ni Josh about your dad. Totoo it, diri it, may-ada it mga instances talaga, damo it nga instances nga nag-aaway. Nararamdaman mo talaga, tsaka naiisip. Tibulag ka sugad hit, urog hit early part of your marriage. Pero nasiring ako, ha, an akon. Diri ini nga panit mag-aalsa balutan. Kay ano, desisyon ko, mag-aarahod didto it ak mga kag-anak nga, o, mag-iinuli-uli ak ngadto, mag-uuraw-uraw. Mag-aarahod hin desisyon ko, ma, di ba? Panindigan. Pwede na ba ako kita dinhi mag-marriage counselor? Yun, no? May bayad yan, ah. Ay. Maupay it ngisi ni Josh, maupay. Sige. Sunod. Hi Ate Renalyn lagi, ha? Renalyn. Oh. Hindi na, siring. Happy break time, Ate Ruth. Sugad man nimo mga kaupod ngada, mahitungod han chika for today. Yes po, kuno, ate. Naayon ak hiton nga kunta, kamo na, wara hinayon. Dara hin kadamo nga rason, ig sugad hiton, parang ganun. Kay hi ako kuno, han daraga pa po ako, may-ada ko naging uyab. Inabot kami hin 5 years, an ak siring han mga tawo, an ak kasiring han mga tawo han amon barangay, kami na talaga magkakahinayon. Pero tuo pa man, damo nga rason o makaurulang, wara la gihap kami pagkadayon. Siring pa han ak pinati hin kasayans, este, kasayang. Nag-joke pa ka. Wara hira pagkatuluyan kuno, kasayang. Asya it ta sinisiring nga diri pa asya. Diri pa asya tim destiny, siring pa ak pinati. Okay la, life must go on, sabi nila. And happy break time na la ngada ha iyo ngatanan. God bless us all. Yun, from Saudi Arabia. Yes. Thank you, Renalyn. Thank you, ate, han imo story. Maupay, ano, han iya, may-ada pa, may-ada pa dida advice or makikita dida, may-ada leksyon nga diri nga tanan nag-iiha hin pananglitan 5 years, maiha na it nga period, di ba? In nagkakahinayon. So, totga. May-ada ngay-an totga. Ano it message ha iya, Renalyn? Ay la ngarani. Eh, pupusuan ko. It sunod, hi Baying Jennifer. Ah, hindi magka-love life si Baying. Dapat kaibigan kasi. Yun, yun nga. Okay, thank you, Baying. Oo. Yan. Ay, may-ada pa usa, Josh. Si Miles. Miles R. Crisologo. Hindi man tayo pinalad na maging tayo, ikaw pa rin ang mananatiling first love ko. Ay, i-message ko na rin yan sa'yo. Talaga. Ano, ano, Josh? Wara kami bati, Josh. Nanalinga la kami. Hala, uni naman, nangatuli ak ba? Wara ak bati. Oh, balikan ta ngadto ha Comsec or magmi-music anay kita? Music anay, ano? Music muna, music. Okay, sige. Para love na, feel na feel yung love. Oo, feel. Wow, di pa naman iyo, Kuya Piping. May-ada naman niya pagtaga-totga. Adi pa hin usa pa, Hong Kong. Pero music anay kita. Take it away, Kuya RV. Mga ka-break time, ay, kaupay ngani it boses ni Vince, ano, Josh? Uy. Sige, ha, pirmi na it, ha? From Dolores, "Hi, Paul. Nice song, Nandito Ako, ah, ang kangina. Talagang nandiyan lang ang mister ko." Ay, hi Jenny pala, adi. "Kasi kapag mawala siya, malulungkot at luluha ako, ate. Ganyan ko kamahal ang asawa ko." From Jenny Lynn. Asya dida. Oh, wala na bang text line ang FOA at break time, ate? Ay, iba ngay-an in nga number nga iyo ginsendan. May-ada, asya la gihap. Sige. Pero dida na la hini, dida na la kamo hini pagte-text nga ini nga number yana nga iyo nagamit. Okay? Thank you. Kumusta dida ha Dolores? Ngan balikan ta ngahaw an aton Comsec kay makadi ak hit akon Messenger, boys, ha? Tara, nawara didi an Comsec an akon. Ngadto na la hit aton page. Oo, ha page na la. Tapos it nga hit gawas, it nga diri nasulod hit video. Aw. Sige. Oo. Adi na ha. Ba, kadamo. 30,000. 30,000? Sige, sige. Newest na la, newest para matininubtob. Wara la gihap. Sugad naman ha imo, Josh. Hala. Adi, ay, Kuya Piping. Nagpadara ngay-an hi Kuya Piping hin love song. Sige, next na ini, ha, Kuya Piping, nga love song. Thank you, ha. Ngan, adi, hala. Uy, kanta naman, adi. Good afternoon, a song para sa mga naniniwala sa totga. May-ada naman didi ni Miss Misay, kanta ba? Sugad hin, mauubusan kita hin oras. Sige, anay, ah. Wait. I-forward ko naman para ma-play ni Kuya RV. Okay, sent. Iton an kan Miss Myra. Ada. Ay, sending pala. Sige. Okay, ngadi kita ha aton Comsec. Aha. Ayan, totga, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sayang naman. Ay, sabi ni Ate G, nabasa ta na ngay-an. Marilyn Evalarosa Copada. Nakikita mo, Josh? Waray po kami ngadi. Wala po kami. Kamo? Ay, sayang naman. Nautod. Nautod. Maupay nga break time ha iyo ngatanan. From Marilyn Evalarosa Copada. Happy break time po. Happy break time, ate. Dida ha Maricaban, Pasay City. God bless palagi. Same to you, Marilyn. God bless palagi. Uy, galing mo magpalusot, ha, Vince? Sabi ni Ate Mylene. Hindi na. Ano it im iya baton? Liga at palusot, ungod la. Ungod la kuno. Online lang. Oh, ano, Josh? Siguro. Okay, yana na hi Ate Myra. Pamati kami. Pamati kan Vince, kuno. Kay I've been there. I'm also a mother. The greatest love is to love ourselves. So, ay, babaliktarin ko yan. Oh, bakit? The greatest love is to love God. Because if you don't love God, you cannot love yourself. And others. And others. Tama. Pero may na la nim bulig ta online, Vince, ha? Di ka man gud tinatalo-tala ni im Ate Mylene, titinawa hiya. Okay, next. Hindi, Ate G. Ate G. For me kuno, I think this totga usually happens when parents started to interfere and oppose on the relationship of two lovers. Up to the point that parents ask their kids to choose between them or their lover. Sad, but it happens, and as what everyone says, reality bites. That's why make sure to combine your heart and mind when you fall in love, not heart alone, to balance the situation and to make this perfect when it comes to relationships. Thank you, Ate G. Ganda nun, ah. Totoo, ano. Labi na ha iyo nga mga edad kay, syempre naman, priority iton studies. Tama yung sinabi dito ni Ate G na not heart alone. Kasi yung heart talagang malakas when it comes to feelings. Naalala ko dyan yung verse sa Bible, no, na ito yung favorite, actually, ito yung favorite Bible verse ko. Sabi doon, Proverbs 4:23 ata yun. "Guard your heart, for everything flows from it." From it. Life. Pero may-ada ko liwat nabasa online. Online na daw. Online, online, Ate Mylene. Oo. Nasiring ngadto nga, your heart is the dumbest organ of all your organs. Ah, dumb. Dumbest. Kasi grabe magmahal ang puso. Oh, tanga. Ang puso ang pinakatangang organ ng tao. Pero, it's what keeps us alive. Oo naman. Asya it nagpa-pump hit oxygen, hit blood, ngada hit aton system, ngada hit utak. Ano ba, Vince? Ano Yun lang. Oh, yun lang. Reality bites. Do you think, Vince, na sabi dito ni Ate G mo nga, her parents, ano yan, Interfere. Interfered. Interfered. Baa daw. What do you think? Wara ko mahit. Oh, wara talaga. Sige. Next, ada hi Ate Misay. Ate Misay. I've been telling din sa anak ko, be sure, loving someone without regret. Regret is when they don't appreciate you. There's no perfect. It becomes perfect when we love their imperfections. Yes. Tinuno han kan Vince siring kangina. Lorly Rapiz Sabate, happy break time sa lahat. Yun, thank you, happy break time. Ngan. Uy, galing ni Bro Piping. Hi. Oo, nina may-ada hiya love song. At Lorly again. Ate Ruth, cha-cha para mawara haghot. Ngan may oras pa, Lorly, ha? Sige, next. Hindi, Kuya Albert. Uy, Albert. Ha akon naging totga, Wow. Ak mensahe ha iya is, "Hello," kuno, "kamusta ka?" Adi ngay-an an, ano ni? An tawo. An tawo nga hinigugma. Hinigugma ka hin totoo, pero sinayang mo. Kaya para ha imo, huyo. Huyo. Ginhuyo. Huyo. So, hiya an ginikan, Albert. Ikaw an binayaan. Iniwan. Alaga nagmahal ng totoo hi Kuya Albert, ano? Kaya huyo. Iniwan pa din. Hindi, Ate G, nabalik. Oh, okay, okay. Hi ako, guys, an pirmi nga ginre-remind ha am han am kag-anak, siguraduhin niyo na kayo, pag magsipag-asawa na, maayos ang situation. Dahil hindi yan tulad sa isang kaning mainit na, kaning mainit, kaning mainit na pag sinubo mo, at napaso ka, iluluwa mo. Kaya yun yung pinanghahawakan namin when it comes to love and relationship. Totoo. Galing ni Ate G, ah. Oo. Kuya Renren, sige, si Kuya Renren. Happy break time, Ate Ruth, nga heartthrob, Josh and Vince. Ako ro in nga topic, di na naman ak nakaka-relate. Pero siguro kana may-ada man ak mensahe. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Better luck next life. Next life. Next life. Pinakpakan. Hasta la vista. Uy, adi, sana all. Hala, Vince. Sana all. Good PM kuno, Ma'am Ruth. Paki-greet ak sister nga happy birthday kan Ate Jennifer Ero. Pa-shoutout liwat kan Sir RV Dadios. Yun. Dadios. Shoutout kuno, kuya. Uy, kuya, nasiring sana all. Happy birthday kan Ate Jennifer Ero. Happy, happy birthday. Yeah, pa, tikang kan sana mabusog mo kami. Hain him, sis, sana all. Namo-birthday kami. Next, hi Emmanuel Andor. Hi, happy break time, Emmanuel. Good PM din. Tas si Kuya Renren, nabalik. Or pwede gihap, sumiring na la nga, pasensya na, kay wara kita palara, kon tuyo man han waray mo ak padla, han maupay hasta nahingadto ka, nahingadto ak ha iba nga palad. Hasta kami an pinalad. Ba, ay, asya na. Sige, patukar kita. Adi an kanta ni Kuya Piping. Siring pa ni Kuya Renren, maybe in another universe, si kita. Another universe. Okay, ano daw la ini nga kanta? Bag-o in, bag-o. From Kuya Piping. Ay! Classic. Basil Valdez. Ngayon at kailanman, sumpa ko'y ibigin ka ngayon at kailanman. Hindi ka na mag-iisa ngayon at kailanman. Sa hirap o ginhawa ba, asahang may kasama ka, sinta. Naroroon ako tuwi na maaasahan mo tuwi na, ngayon at kailanman. Dahil kaya sa'yo nang maitadhana ko isilang sa mundo, upang sa araw-araw ay siyang makapiling mo, upang ngayon at kailanman ikaw ang mapaglingkuran. Hirap, bakit labis kitang mahal? Pangalawa sa Maykapal, higit sa aking buhay. Sa bawat araw Palibot ka lang. Kapag ang araw at bituin hindi na matanaw, kapag tumigil ang daigdig at di na gumalaw, subalit isang araw pa matapos ang mundo'y magunaw na. Hanggang do'y magwawakas pag-ibig kong sadyang wagas, ngayon at kailanman. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo liyag, lalong tumatamis, tumitingkad. Bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon, na daig ng bawat bukas. Thank you, Kuya Peping. Kumusta kamo ngan hi MJ? Beautiful couple. Karuyag niyo makaistorya ta dinhi, hi iyo Kuya Peping ngan hi iya wifey? Pwede, pwede. Oo, para Valentine feature, ano? Yes. Yeah. Thank you, Kuya Peping. Oh, pakibasa kan Ate G. Ano niya? It's very true kuno. Heart is the weakest and dumbest when it comes to relationships and love. Talo niya ang brain. Lahat ay hahamakin, maging akin ka lamang. Ika nga nila, no? There's a saying, "Love is blind." Ang karugtong niya is, "For those who refuse to see." Kaya open your heart and the mind and eyes to see and to find true love. True love. Thank you, Ate G. Imo na, Josh. Ada nga may kadugtong pa siya, no? Ate G. The whole thought of love is blind is, love is blind for those lovers who refuse to see. Yan siya, kindly remember those words or thought. Vince and Josh, okay? Paalala ko la iton ha iyo. Thank you po, Ate G. Thank you, Ate G. Adi naman, may urong han first love, nagpalanat didi. Nasiring hi iyo Ate Sybil didto ha US. Yung una, foolishness, diri love. Kinabataan ha aton ba, kinabataan. Kay tungod nga first love, yung totoong inibig at inasawa para ha ak. Sige, generalize na la. Kon bad memories, it still linger in your mind, kaya never dies. Bad memories. Okay. Dapat patayon na kay paraon na, delete, delete kon bad memories. It's a pest in your brain. If it's good, good memories, same thing, it is cherished nga lang ang memory aada han im ungod. Diri dida han talaga han first, kundi han im ungod. True love. May pa. Nasiring didi hi Lot Montanses. Depende han kaagi han first love. Pero para ha ak, ate, na-die gad it feelings hit first love. Kay mas na-focus naman kita hit at present nga magiging future ta pa. Yes. Present and future. Nasiring naman iyo Ate Glaze sa Dolores. Yana, ate, diri na ak hit naayon. Kay an ak first love, kunuhay, ginbalyuan ak hin mahusay. Maghuhuri han primero. Pero pag-agi hin pira ka tuig, nakaagi ak hin mas maupay ha iya. Kaya na-dead ball an ak ha iya feelings. Nawara tanan nga pain nga ak pinagdaanan tungod ha iya. Napalitan hin kalipay ngan love gihap dadama, pero di na para ha iya, kundi para na han bag-o nga dinatang. Ay, kuno. Para na han true love. Kaya husband na niya. Thank you, Glaze. May-ada pa didi ha akon text. Salamat, te, from Jenny ha Dolores. Ang galing naman ng mga awit niyo diyan, lalo na yung mga kasama niyo diyan, te. Nalipay, ano, iyo Ate Jenny didto ha Dolores. Snack tayo, waffle with soft drinks. Yun. Oo, nasa labas po, mister ko kasama ang boss niya. Pero, paruhin marasa ko yana it ube turon. Oh, specific ka ube turon. Diri la kay turon la nga saging, may pa-ube. So, ngadto na kita han last piece. Pamati ita an igin-send naman nga song ni iyo Ate Myra of HK. An last, Engineer RB. Di ak maaram hit title, kay bag-o la ini nga gin-send. I believe na ako'y para sa'yo. Kahit na tayo ay pinaglayo. I believe na ang puso kong ito nakalaan para magmahal sa'yo. Tuwing aamin ay laging nabibigo. May ibang mahal ang puso mo, umaasa ako. Balang araw makikita ang pagmamahal ko ay iba. Hindi mo man nadarama, handa ako na maghintay at bigyan mo ng pag-asa. Dahil mahal kita, dito lang ako, di magsasawang mag-I love you. I believe may mga pangarap ka at iba ang iyong nakikita. Kung handang magbukas ang puso mo, nakalaan ang pag-ibig ko sa'yo. Darating din ang araw di magtatagal, sa mga bituin tanging hiling makasama ay ikaw. Balang araw makikita ang pagmamahal ko ay iba. Hindi mo man nadarama, handa ako na maghintay at bigyan mo ng pag-asa. Dahil mahal kita, dito lang ako, di magsasawang mag-I love you. Ang buhay kong ito'y ikaw lamang ang minahal ng totoo. Tadhana na ang may alam ng tunay na naramdaman. Ang hawak lang ay pangako mo. Balang araw makikita ang pagmamahal ko ay iba. Di mo man nadarama, handa ako na maghintay at bigyan mo ng pag-asa. Dahil mahal kita, dito lang ako, di magsasawang mag-I love you. I love you. Dito lang ako. Pang-martir. Pang-martir pala yan. Mag-I love you. Thank you, Miss Misay. Kaangay la na topic yana. Okay, adi pa hin mga, uy, may-ada him Ate G observation regarding your generation. Naano hiya? Nowadays, text-text lang, pa-message-message, lovers na kaagad. Kaloka. Kaloka. Di naman ni Kuya Renren. Actually, kuno. Ni Kuya Renren. It ngaran kuno nga relasyon, para la iton hit magtibay. Magtibay. Diri para hit mga hugaon. Haha, kuno. Kuno, it nga mga nabaya, diri ka gud hit mahal. Kay nakuha nira mabutlaw ha iyo relasyon. Kay it ungod nga nagmamahal, siring pa man, diri ka man kada adlaw kamahal-mahal hit im partner. Pero kada adlaw mo hiya pipilion. Pipilion. Dara kay love mo hiya. Love mo gud. Yes. An iya baga la hit expert. An iya kuno baga la hit expert. Pro. Thank you, Renren. Oo. Pinipili ka niya kada adlaw. Bisan may mga conflicts. Yes. Ate Myra. Kapag good memory sa love, it will linger. But if a bad memory, totoo yun. Love will die and makikita mo lahat, janggets. Ah, pangit. Ada, ito karag sino. Janggets. Sige. Hindi, boy, Ate G. Oh my gosh, kuno, yung last piece nga song. Awit man iton hit mga pusong naghihintay na mahalin. Martir, ika nga. Siring ni Vince. It's like in a film. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Ay iba, starring Sharon Cuneta. Napakasakit, Kuya Eddie. Wait. Bueno, pinaagi hini dinhi kita natiklop na han aton break time table. Uy, Jason Garfield, musta na ate? Wara na an bagyo? Diri, masi nga wara na kay wara pa ngani pag-landfall. Standby na la para hit sunod nga programa, igsusumat iton an latest ni Ate Sok. Hi, Jason. Thank you, Jason. Dinhi kita natiklop na han aton break time table pan-Biyernes. Sa ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Bowie Robin, ngan siyempre Engineer Arvin Adios. Kami ngan hira Vince. Kuya Josh. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo paghampang. Have a good weekend. Stay safe kita ngatanan. Hasta la vista. Vista. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, klase suspendido ha ngatanan nga lebel ha Balangiga ngan Guiuan tungod han Bagyo Basyang. Ginsuspender an klase ha ngatanan nga lebel, pampubliko ngan pribado ha mga bungto han Balangiga ngan Guiuan yana nga Biyernes tungod han maraot nga panahon. Sumala Facebook post ni Balangiga Mayor Attorney Dana Flinch Delira, suspendido an klase tikang ha preschool tubtob tertiary level para masiguro an seguridad han mga estudyante, magturutdo ngan han mga tawo. Ginlalaoman nga masunod dayon an opisyal nga executive order. Ha lain naman nga bahin, nagpagawas si Guiuan Mayor Annaliza Gonzalez Quan han Executive Order Number 2-15 Series of 2026 nga nagsususpender gihap han klase ha ngatanan nga lebel ha bungto han Guiuan tungod han epekto han Bagyo Basyang. Ginaabisuhan an publiko nga magpabilin la ha sulod han ira balay, mag-andam hin emergency kits ngan magpadayon ha pag-monitor han mga abiso tikang ha barangay officials, labi na ha mga low-lying ngan barahaon nga lugar. An report igin-file ni Kasubong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita lokal, Can-avid PNP ginkilala nga Best Municipal Police Station Class C ha bug-os nga Rehiyon 8. Ha selebrasyon han PNP Day 2026 han Police Regional Office 8 yana nga adlaw, pormal nga ginpasidunggan an Can-avid Municipal Police Station komo Best Municipal Police Station Class C ha bug-os nga Rehiyon 8. Kakulop ini Pebrero 5 nga pagtigaman han PNP Day. Ini nga prestihiyoso nga award in nagpapakita han tangkod ngan epektibo nga serbisyo han ngatanan nga opisyales ngan miyembro han pulisya. Ha ilarom han episyente ngan dekalibre nga pamumuno ni Police Captain Yola Marie Tagaduar. Sumala kan Captain Tagaduar, ini nga kadaegan in bunga han pagburublig han ngatanan. An iya pahayag, inasiring nga an pagkilala in nagpapakita han aton collective dedication, teamwork, ngan an commitment ha kada tagsa nga magserbi ha aton komunidad nga may integridad ngan propesyonalismo. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman kita nga balita. Hira an mga nasunod nga harigi han aton sektor han panlawas. Ini an nagin pahayag ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha paglalansar han bag-o nga building han PLM College of Allied Health Sciences. Para han presidente, an pamumuhunan ha edukasyon han aton sumurunod nga henerasyon ha larangan o natad han medisina, indirekta nga pamumuhunan ha mas healthy ngan mas talwas nga kabubuwason para han aton nasod. Samtang upat nahi-report nga namatay, tulo an samaran ha paglasurbo han Bagyo Basyang, sumala han Office of Civil Defense. Kinumpirmar han Office of Civil Defense, OCD, nga upat na an nahi-report nga namatay, samtang tulo naman an nasamaran ha pagragasa o paglasurbo han Bagyo Basyang. Sigon kan OCD spokesperson Junie Castillo, puros tikang ha usa nga insidente hin landslide ha Cagayan de Oro City an una nga na-report casualties ha bagyo. Operasyon kontra baha han Administrasyon Marcos Jr., diro-diretso. Padayon an gobyerno ha paglilinis, dredging, ngan desilting han mga sapa, kanal ngan iba pa nga waterways sa mga flood-prone areas agod maibanan an pagbaha. Sigon kan DPWH Secretary Vince Dizon, diri maudong an mga pitad han gobyerno ngada nga diri nababaton an problema ha pagbaha komo kaparte han pinakusog nga Oplan Kontra Baha o OKB. DSWD, ginpakusog an response measures sa Mindanao ngan Kabisay-an ha atubangan han Bagyo Basyang. Istrikto nga nakabantay an DSWD ha mga lugar nga posible maigo o agian han Bagyo Basyang kasunod han tarhug hin makusog nga uuran, hangin ngan posible coastal flooding, partikular ha Kabisay-an ngan ha Mindanao. Basar ha nauna nga report, mayda na 1,167 nga pamilya nga ha Kinoguitan, Misamis Oriental an apektado han maraot nga panahon. Pagsil-ing naman han mga balita ha langyaw. Pagkatapos han second round o ikaduha nga hugna han peace talks, an Russia ngan Ukraine amo in nagbalyuay hin tag 157 nga mga prisoners of war kada usa ha ira, sumala han Russian Defense Ministry. US ngan China nagdesisyon paggawas han Joint Declaration on AI Use ha militar. In hugna hin tinatawag mga nasod nga natindog para diri gumamit hin AI kon artificial intelligence, summit ini dida ha ira tagsa militar, in ginkasarabutan kakulop Huwebes nga adlaw. ngada hin deklarasyon kon paunan-o an deployment han technology ha warfare. Pero an Amerika, an mga tinatawag heavyweights, sugad han Amerika ngan China, in waray bulig hini nga summit. US President Trump nagpahimatngon kan hadton Iran, labi na han Supreme Leader hini, nga siring niya, "You should be very worried." Ug katapusan nga balita, an Taipei amo yana in nagdudumara hin security drills. Nagmamalahimo hira hin bag-o ngan mas istrikto pinahugtan nga security measures pagkatapos hin makangingirhat nga stabbing attack han Disyembre han naglabay la nga tuig. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala,